Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Jun 2025, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cán hóboror surhí ókkol. Mondur toónot háñzuinná 6 baze lóti biínna 6 baze foijjonto górottú no neelibólla atonkbadi zalem uggúa giyé karfí diyé. Kutufalong kem 1W mazé fanír thanki fúçiyoré fañs zon Rohingyaye zohóm faiyé. Indiyar ziyólhánat mazé Rohingya ókkol asé dé hítararé Indiyar hókumote becá-becí zulúm ottasar ókkol gorér. Bidecór hóboror surhí. Irane Israilor Tel Abib toónot mazé kimoti zaga ókkol target goríyoré mizail ar dron ókkol hámela gorát asé. Hóboror húlasa. Arkanor Mondur uttore ar doóine asé dé Rohingya ókkol háñzuinná 6 baze lóti biínna 6 baze foijjonto górottú no neelibólla atonkbadi zalem uggúa giyé Jun macór 16 taríkor dine karfí di Rohingya ókkoloré din dórmottú duró gorí féladde híyan zana giyé. Yar age Mondut mazé atonkbadi zalem uggúa giyé karfí diyé dé híya raitor 10 baze lótiyoré biínna 6 baze foijjonto Rohingya ókkol górottú neeliyoré mosóitot mazé zaiyoré nuwás dua forí faittó. Kintu ehón atonkbadi zalem uggúa giyé karfí diyé dé híbat mazé háñzuinná 6 baze lóti biínna 6 baze foijjonto górottú neela góla nogoríbolla maná goijjé dé híyanolla bóli manúic ókkolottú mosóitot zaiyoré ebadot goitté becá-becí muckil óiye dé híyan zana giyé. Mondur uttore 6 lombor nemeret mazé atonkbadi zalem uggúa giyé ókkole úkkathá ókkol bana diyé dé hítararé loiyoré miting goijjé. Miting híbat mazé Rohingya ókkoloré górottú no neelibólla karfí diyé dé híyan zana giyé. Zodi honókiye uggúa giyér hotá no mani raitta górottú neelle dé héndilla uggúa giyé lot faile kanun mozin dóriyoré sáza dibou bóli hoiyé. Hé thaimot mazé honó úkkathá ókkol aiyóre bála manúic hoiyóre zodi cúfaric gorédde óite geleyo uggúa giyé cúfaric kobul nogoríbou bóli hoiyé. Atonkbadi zalem uggúa giyé ULA miliyoré karfí diyé dé héçe dine raite fañs ottó nuwás asé dé héçe bútore tin ottó nuwás mosóitot zaiyoré forí faribóu, ar dui ottó forí nofaribóu dé híyan zana giyé. Atonkbadi zalem uggúa giyé endilla gorí dórmor hélaf karfí diyoré Rohingya ókkoloré zulúm ottasar goríyoré dórmottú duró rakér bóli Arkanottú Rohingya ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Koks Bazaror Kutufalong Lambacíya Rohingya rifuzi kem 1W mazé acanot mazé dhoóñr uggúa fanír thanki façiyoré dháke gór ókkol accíl dé híin báñgi suri ar faní uçíyoré luksán ói giyói. Bollokor aró oinno oinno gór ókkol dhufí giyé dé híyan zana giyé. Dhoóñr fanír thanki híba façonor zoriya uggúa góror bútottu sair zone bicí doro boro zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Zohóm faiyé dé hítara óiye dé Háfez Kamalor 4 bosóijja uggúa gura fua, arek zone óiye dé Idiris, 37 bosór boóc, ar híbar bou Rohima Hatú, 35 bosór boóc, Zola Ahammod, 75 bosór boóc, ar híbar bou Gultas Begom, 70 bosór boóc. Hítara bicí doro moro zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Zohóm fai baade toratori Berakor bolontiyar ókkole Dhákor hóspitalot mazé loizaiyóre bótti goijjé. Híya baade bála goríyoré dawai cút gorí faribán Koks Bazaror hóspitalot mazé rifar gorí diyé dé híyan zana giyé. Manúic ókkole hoiyé dé modin fanír thanki híba goto bicíbbar rati ekka ekka façi giyé dé híyan maincé dekí baade balu loiyóre sémot gora diyé. Aste aste faní saf foronor zoriya fanír thanki híba façi zaiyóre Dhákor manúic ókkol luksán ói giyé dé híyan zana giyé. Indiyar ziyólhánattú Rohingya ókkole uggúa bídiyo diyé dé híbat mazé fura Rohingya ókkoloré e hotá yián zanaiyé dé, hítara kolima foijjé dé Rohingya musúlman hoiyóre ziyólhánat mazé Indiyar hókumote zulúm ottasar ar becá-becí maradóra ókkol gorér. Zodi kolima ola musúlman noóito bóli endilla goríyoré Indiyar hókumote zulúm ottasar maradóra ókkol nogoitó. Ar musúlman dec ókkolot mazé endilla goríyoré oinno dórmo manoiya manúic ókkoloré zulúm ottasar gorédde héndilla nái buli hoiyóre Rohingya ókkole ziyólhánattú ocántir sáte fura Rohingya koumoré ocántir hóbor zanaiyé. Bidecór hóbor. Irane Israilor Tel Aviv tounot mazé Israilor gurinda Mossador hedkuatarot mazé target goríyore mizail ar dron ókkol hámela goijjé. Iranor uoroftakar lidar ókkol Israilor zalem fous ókkole hámela goríyore mari félaiye dé híyanor elzam di Israilore Irane lagatar 5 din mula hámela gorat asé dé híyan zana giyé. Irane Israilore beci doromoro goríyore hámela goríbolla niukliyar banar hoiyore Israile elzam di Iranor militerir jeneralore Israile mari félaiye buli Iranor midiyattú hoiyé dé híyan zana giyé. Amerikar raza Donald Trumpe hoiyé dé Irane Teheranot mazé honódin niukliyaror giros boni nofaribó hoiyore socal midiyar mazé húciyari diyé. Ar soledde lorai ibá hótom noóibo hoiyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 55,432 zon Folostini mari félaiye. Aró 128,923 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé.